Аԥсны ахәыҷы изинқәа рыхьчара знапы иану аппарат аусзуҩцәа иаздырхиеит 15 уаҟа хәҭа-хәҭала ахәыҷқәа иреилдыркаауеит ацәгьоура ахықәкқәа ртәы. Зықәра наӡам ахәыҷы ацәгьоура ҟаиҵар сықәра иаҵанакӡом ҳәа дазымхәыцкәа ирдыртәуп закәанла иахьырхәра шыҟало ҳәа азгәарҭон аиԥылараҿы. Ахәыҷы изинқәа рыхьчара знапы иану Мактина Џьынџьал-ԥҳа илҳәеит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы зықәра намӡац ахәыҷқәа иҟарҵо ацәгьоурақәа шмаҷым. Зегьы ҳаидгылан ари аус ҳаӡбароуп. Зықәра намӡац рыбжьара ацәажәарақәа мҩаԥгалатәуп. Акласс сааҭқәа уи азы ицхыраагӡоуп, лҳәеит лара. Еиуеиԥшым аинформациа ҳауеит, ахәыҷы изинхьчара иаппарат ашьха, еиуеиԥшым ахәыҷқәа зықәра намӡац азин еилагарақәа мҩаԥыргоит ҳәа. Убри аҟынтә ҳара иҳаӡбеит ахәыҷқәа ирызнаҳгарц иара азин еилагарақәа аҭакхықәра иацу. Избан акәзар, шьоукы-шьоукы убыс ргәы иаанагоит, сара схәыҷуп, сықәра намӡаӡац, иҟасҵалакгьы акгьы уи азыҳәан сара исыхьуам ҳәа, аҭакԥхықәра сара снапы ианӡам, аха уи ииашаӡам, избан акәзар, 14 шықәса анихыҵлак инадыркны, Аԥсны азакәан ишаҳәо ала, аҭакԥхықәра ахәыҷы изы иануп, иарбан азин еилагара, иарбан ҭакԥхықәроу иацу, убри ажәабжь, убри аинформациа рызнаҳгарц сҭахуп. Сгәы иаанагоит, абас школ цыԥхьаӡа абри аҩыза акласстә сааҭқәа мҩаԥаҳгар, азин еилазго ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара иагхап ҳәа. Аабатәи акласс инаркны 11-тәи аҟынӡа аҵара зҵо аҵаҩцәа алахәын ари аиԥылара. Дара активла рхы аадырԥшуан, иқәдыргылоз азҵаарақәа рҭакқәа ҟарҵон. Мактина Џьынџьал-ԥҳа илҳәеит, ахәыҷқәа рзинқәа рыхьчара знапы иану аиҳабацәа шракәу, ҳара идҳарбо аҿырԥштәы ала рхаҭарақәагьы шьақәдыргылоит ҳәа азгәалҭеит лара. Иара ашколқәа реиҳабыра роума, аҭаацәара роума, иҳарҳәоит еиуеиԥшым информациа, убри азы ари даара актуалтә темоуп ҳәа сгәы иаанагоит, даараӡа алҵшәа бзиақәа аиоуп ҳәа иара аҵарадырра аминистрра адкылара ҳарҭеит, урҭгьы школ цыԥхьаӡа абри аинформациа аматериалқәа нарышьҭуеит. Ҳара зехьынџьара ҳахьымӡар, ҳцаны амҩаԥгара, иара аҵарадырра аминистрра инарышьҭуа аматериалқәа рхы иархәаны ршкол цыԥхьаӡа арҵаҩцәа роума, ашкол аиҳабыра роума имҩаԥыргар рылшоит. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр зықәра наӡам ахәыҷқәа русқәа рзы аҟәша аиҳабы Альбина Григори-ԥҳа ахәыҷқәа дырзаԥхьеит 2019 шықәса раахыс зықәра наӡам ахәыҷқәа иҟарҵаз ацәгьоурақәа рҭоурых. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут иҳәеит аиԥш зеиԥшу аиԥыларақәа рымҩаԥгара шаҭаху, зықәра намӡац ииашаны рааӡаразы. Азин еилагареи аҭакԥхықәрақәеи ҳәа захьӡу акласс сааҭқәа мҩаԥыргараны иҟоуп егьырҭ ашколқәа рҿгьы. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.